Thaib tib los tso nrhiav saum tub saum nyab nrhiav saum vauv xwb nawb niam tij nawb, txawm nyob rau twb zaum ua los los, nyob vam tub txiv tiam laiv mog. Tij laug, no kuv yog kuv tij laug, kuv tsis muaj txiaj ntsaj tas lawm, kuv sam sam ntawv noj ntawv haus, sam rau nqaij rau no, sam nkauj vaib nkauj li. Kuv tsis no tsis los nrog, tij laug tsis los nrog nkawd, tsis los nrog tub nrog nyab nrog vauv ntag. Kuv tsis tub tsis kiv, tsis niam tsis txiv, tsis tij tsis ntawm niam npau mas tsis thawj tub npau mas niam tsa ntag. Tsis tuaj lub pob mas kom dab tej dab qus tsis tau kev nyob, tsis yim lub kawg mas dab tej dab qus tsis tau kev txog li ntag. Kom kuv tij laug thiab niam tij no kom tsa dej sib tsa muag kaj sib tsa muag huv ntag. Zoo na. Koj tso mus qhov no ib thiab tuam thooj. Lub no. Tsis muaj mob muaj nkeeg os, tsis muaj txij muaj lam no nawb, nyob muaj neeg mus No ces peb cov kwv tij, cov muam sawv daws lawm, muaj ib tug tsiaj los tus nyuj los hu thiab mem nkawd plig. No ces yog tij laug Neej Thoob lawm. Quaj li koj kuj muaj ntu tag nrho tub mau li. Sab tom no ces yog kuv tus muam hlob na, Ntxhais Kub na. Los ua peb niam peb txiv los ib txhiab ib txhis, tshaj mob tshaj nkeeg, ua peb niam peb txiv ib txhiab ib Khi no lawm ces nej cov nyab los khi thiab. Cov nyab sawv daws puas tau khi ces los khi kiag, nej tsis tau khi lawv yeej mam khi nram lawv yeej tau na hais no. Khi kiag, cov hauv tsev no ces khi kiag no. Kuv cov tsev no khi kiag kiag yuav suam txawm nrawm nroos na. Li ntawd, hauv tsev no ces twb muaj lub rooj los ces khi kiag. Tab tom khi ces tij laug Phaj na. Khi ces khi peb los ua ceev, khi no tas ces plig tod ces ib zeeg plig ces ib zeeg ces nkom thiab ces yuav sib ntsoos. Tus ntsuab ntawm no yog tus muam Vab na. Tuaj sab tom no kiag thiab kom ceev. Yog nej tsis txawj hais ces Tsav Looj yog tsis cawv Tsav Looj hais tod nej Cov txawj hais ces cov hais nrov los, tsis txawj hais ces ua lub los no yeej. Tus sab pem no nrhav tsho dawb ntawd yog niam tij Faj Tuam na. Tus ntxhais khi tes tsis khav lus ntawd yog kuv tus muam Vab tus ntxhais nkauj ntxawm. tub nyab ntxhais vauv, txog ob tug vauv ob tug ntxhais. Nej rov mus ces nej tawm zoo zoo xwb nawb. Nej txhob hais lus phem nawb, nej ntxhais nej vauv hlob nej ntxhais nej vauv ntxawm nawb. Ib ua niam ua txiv nej hais zoo ces peb cov me nyuam tsuas muaj zoo ntag nawb. Ua li mog, zoo siab nawb. Muab lus nyiaj lus kub ces peb tsuas kom zoo li nej ua niam ua txiv txhawb foom xwb ntag nawb. Koj niam koj txhawb foom ces tsuas muaj zoo ntag nawb. Koj niam hais xwb ntag mog. Tsuas muaj zoo os. Kuv hais li no rau nej cov tub, kuv laus laus tab sis mas kuv tseem muaj zog thiab. Kuv tseem ua tau rau nej noj, nej tus tub tus nyuam tseem tuaj kuv ua tau rau nej tub tus nyuam noj ua lug. Nej zoo siab kawg kiag li na, nej kawg kiag. Ces los hu koj txiv ib tug ces kuv tsuas muaj muaj zog xwb na. Hais tias nej cov tus hlob tus yau nej thoob li, thoob pam li, Ntiaj Tiam, Kuj Tseeg, Ntxoov Yim na, nej thov rau nej niam nej txiv lo lus hais tias nej sib hlub na. Es ib hlob yuav hais kom zoo rau tus yau, tus yau yuav hais kom zoo rau tus hlob, nej sib hlub na. Es hnub no tau hnub no lawm tos nej tuaj ua tas rau kuv ces nej cov mus txog vaj txog tsev ces nej mus txawj hais lus ces niam thiab txiv lub zog loj na, tseem yuav nrog nej nyob, nej li tub li nyuam tseem yuav tiav nkauj tiav nraug mus nrog nej noj tshoob noj kos na. Kuv hais li no rau kuv cov nyab na, nyab Meej Thoob na, kuv tus me nyab Thoob Vam, kuv tus me nyab os, kuv tus me nyab Ntxoov Yim na, nej coj kom zoo zoo na, nej niam nej txiv lub zog thiaj loj yuav tau nej tub nyuam, nej thiaj tsis tau kev txom nyem, nej thiaj li ua neej tshav kub ntxhw kwv yam tij yam tij, ib leeg txawj haiv neeg na, nej thiaj li tau sib hlub na. Kom tau, kom tau ua tau sawv daws noj luag ntxhiav haus luag ntxhi na. Kuv hais no rau nej cov viv ncaus na, kuv hais li ntawd xwb na. Kom peb me xeeb leej xeeb ntxwv muaj tshoob muaj nyiaj tas tib si na. Kuv hais rau kuv me nyab, me nyab Paj Tuam. Nyab nyob ces ua rau koj noj txog hnub no. Yog tseem khov kho li qub na. Yog xwb pom li xwb. Yog niam yog txiv tuaj tag nrho pab yog thiab txiv yog nws zoo li tej nws lawm ces tsis muaj neeg lawm na, kuv tus tub yog tsis muaj. Tab sis nws tseem nyob ces tseem zoo li qub ces yog tsis pom tus tub xwb. Tham li ntawd. Niam txhav li ntawd xwb, tsis los tsis muaj lawm thiab ces. Thaum nej caij los hluas, nej tsis tau paub tab, nej ua siab ua qis, nej tsis paub txoj kev uas yuav txhaum luag txhaum niam txhaum txiv. Tab sis tsam no ib leeg ob peb me xeeb tub, nej paub kev paub cai lawm. Qhov no wb tsis ntais na, nej tsis muab ua rau wb los yeej tsis tu siab, tab sis nej ho paub tau li ntawd nej ho ua los hais li no, nej ua rau wb diab lawm los yeej paug siab thiaj poob plab lawm. Wb lub zog yeej loj, txoj sia yeej loj, ho yuav los ua nej niam nej txiv, ho yuav los tim nej plaub nej ntug thiab, ho yuav los saib xyuas tej xeeb leej xeeb ntxwv. Ces ua ntej rau ntawd hais li no lawm, yuav rau no, qhov kawg kiag no, niam txiv muaj hnub nyoog 70 tawm xyoo no, ze 80 xyoo no, muaj mob ntsuav, ces Zoo li lub hnub na, nqaij lawm nruj nroo tiag tiag, ces siav yog hnub twg lub hnub no poob qho. Nej tshais ces wb yuav nrog nej nyob, nej tsis tshais los yeej yuav mus hais li ntawd, tab sis nej tshais wb yuav nrog nej nyob. Nej nco ntsoov, ua neeg nyob ua tus ntiaj teb neeg no, nyias tus neeg ncaj neeg ncees, kom ncaj li xub dawb li qis, tseg txoj kev ua plees ua yi, tseg txoj kev tub sab tub nyiag, qee luag ntaub luag xov, nyias ua nyias loo, deev luag poj nraub peg, nyiag luag qoob nruab txhab, tseg txoj kev nam luag ciam dej ciam av ciam teb tseg. Yog yus ua zoo mas hais li no, yus cov niam txiv yug ib plab ib lag ib zeg no yus sib hlub, tus hlob hlub tus yau, tus yau hlub tus yau, ib leeg saib ib leeg, ib leeg mloog ib leeg hais. Zoo yus tsev neeg mas tawm tuaj mas zoo rau tus sab nraud thiaj yog tus neeg zoo, ua neeg nyob cog phooj cog ywg. Ho yog yus ua zoo yus siab xwb tsis paub siab qis, siab los ua kom dhau, qis los yus ua kom yeej xwb tsis tau na. Hmoob tsis muaj huab tais, niag neeg ib lus twg tim niag cab toj thiam saud xwb, nej paub li ntawd na. Ces yus koom rau nom lus tswv faj tim huab tais ces yog Nyab Laj xwb na. Ces peb huab tais los peb koom lawv xwb. Yus zoo coj zoo los nyiam yus xwb. Ntiaj teb no ntag ces nyiam zoo tag huv. Qhov phem ntawd ces yog saum tsaug xwb na. Saum coob yog nyiam qhov zoo zoo. Kuv hais rau nej, kuv laus li no tsis tau raug plaub raug ntug, tsis tau raug nom tswv muab coom tsis txom. Yus tsis tau tus loj los yus tau tus me, nom tswv yeej nyiam yus thiab. Tsis tau nrog nom noj mov ntau los tau nrog nom noj mov peb pluag tim puas tom huab tais los tsam no muaj koob muaj npe thiab. Nej nco ntsoov na, cov tub cov nyab, nej qhia cov me tub me nyuam kawm ntaub kawm ntawv ces tiv rau siab na. Tawv ncauj ua tib zoo qhia na, tsis tau muab ntaus ua lwj lias cem ua lwj lias. Ua li ntawd me nyuam haj yam quam ntxiv, ua tib zoo qhia na. Kawm ntaub kawm ntawv mas txhawb txhim tiag tiag rau, qhia tiag tiag, coj lub siab zoo mas txog qhov kawg luag nyiam, yuav ua nom tswv yeej tau ua. Zoo nraug mas tau nkauj sua mas siab ntev mas tau nom ua. Rub nej cov siab kom ntev ntev na. Kuv hais rau nej cov tub mas li ntawd, rau cov ntxhais cov vauv kuv hais li ntawd, nej nco ntsoov na. Niam txiv ces laus kuj nkoos lawm ces tej zaum tsuas hais li ntawd rau nej xwb, hais ntau ntau nej tuav tsis tau, mas sib hlub tiag tiag na. Ho los mus kawg li los kuv hais rau cov xeeb leej xeeb ntxwv cov uas txheeb cov ze kuv na, ho dhau ob peb tom los mus rau tej tub tej ntxhais, los mus rau cov tub cov nyab hauv zej zos no, leej twg tuaj tuaj txhawb wb ob tug laus, ho tuaj khi wb tes txhawb foom wb los wb yuav tig rov qab lus txiaj lus ntsig rov qab rau nej thiab lauj. Lwm hnub nej cov los yuav txhawb foom neb li wb no, ho muaj kuv cov no los yuav tuaj nrog nej khi tes thiab thiaj yog. Cov no nco ntsoov li ntawd. Ces tsam no ces qhov kawg no ces quas no na, ob leeg ib lub foom ntis no, ces ob leeg ib lub phaj, ces muab tsib rau nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv na. Niam txiv laus lawm, khwv tsis tau ib pob ib thawj rau nej, tab sis plig tub plig kiv nyob hauv no na, wb tso hauv no na, plig nyiaj plig txiaj nyob hauv no, plig qoob plig loo nyob hauv no, kam nom kev tswv nyob tag nrho hauv no. Tus twg cuab pob ntseg zoo khaws tau tej lus no mus zoo xwb xwb. Txiv tsis tau ua kam tab sis ib me ntsis saum no tuj yuav tau ua ne. Ho cov tub tsam no ho tau laj tau kam ua lawm, tus nyab los rub lub siab ntev ua tiag tiam tus tub thiab, tus tub los coj kom zoo thiab, mas nej luag nom luag tswv luag thiaj ntseeg nej, luag thiaj rub nej tau nrog luag ua laj ua kam. Cov ua laj ua kam yav tas lawm mas txom txom nyem, txoj siv no mas tshaib tshaib plab mas txoj siv zawm lub plab. Tab sis tsam no tej tseem tej tus cov ua laj ua kam no thiaj tau nyiaj, thiaj muaj xiv, kam nom kam tswv, muaj li cas thiaj paub li ntawd thiab, ho tsis yog li ntawd tsis paub. Es sawv daws coj lub siab kom zoo lawm. Es kawg ces kuv tham sij hawm ntawd rau nej sawv daws. Es qhov no ces mam tsaws mus lub twg los txog lub twg ces kuv seb los lawm. Tsis txhob mus txhoj pob, txij kom tau ntawd tseem hais ntawd na. Nyob los nyob nyob Tus no yog tij laug Kos na, tij laug Neej Thoob na. Zoo mas li neb ua niam ua txiv hais ntag na, ces wb khaws nkaus lus nyiaj lus txoj no khaws mus neej lawm ntag lauj. Niam twg los kuv kom niam no rau npaum yuav koob hmoov na. Tsis muaj los ib chim cem npaum thiab cem npaum rau nqaij tuaj thiab na. Txoov Yig, Txoov Yig los txais no Txoov Yig na. Los txais na. Tau kuv, yog tsis los ces kuv ntxawg nyab ntxawg laiv lub zem pab lawm yuav rog nyiaj yuav ntau ntag los no na. Nyab Paj Tuam. Nyab Paj Tuam ces tso Nyab Paj Tuam tod lawm. Los tom no, los tom no muaj hauj lwm na ha, ces koj tseem dab tsi? Los tom no na. Tsov muaj tsis cem neeg thiab los tom no, los tsis paub cai lawm. Txog yus luag hauj lwm ces yus txawm tsis muaj hauj lwm los. Los txais lub nyiaj lub kub tom no na. Tus los Tus ntawm kuv me ib sab ntawd ces yog tij laug Paj Tuam tus tub hlob. Tus sab tim no ces yog kuv tus muam, tus tub nrag.